Partidu Demokrátiku sei halo advokasia atu komunidade eis-merkadu Comoro labele lakon direitu ba hela fatin hodi buka moris nu'udar timoroan. Para bele. Reprezentante komunidade eis-merkadu Comoro hato'o sira-nia preokupasaun relasiona ho rai ne'ebé sira pose ka hela ba ne'e nu'udar rai Estadu. Atu labele lakon direitu rai ba hela fatin, komunidade sira husu Partidu Demokrátiku nia apoiu atu buka dalan ba sira-nia preokupasaun. Lia hirak ne'e hato'o bainhira Prezidente Partidu Demokrátiku, Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino, vizita sira-nia fatin iha tersa-feira semana ne'e. Ami hakarak husu dehan, ami hela iha ne'e ne'e hela rai Estadu. Inséndiu ida foin daudaun ne'e, ho kejadian ida dala tolu. Primeiru iha Lete, segundu iha Kraik, terseiru mak ida-ne'e. Mas enkuantu ami sira-ne'e bá hili hotu na'i Prezidente PD mak bá aselera governu ne'e karik, se enkuantu aselera hanesan ohin, apa hasai ami sira-ne'e, na'i tau ida bá iha tok ne'ebá para ami mós hakarak haree rona rasik ho tilun, haree rasik ho matan dehan ami ne'e hela rai governu. Ne'e la'ós rai ema ida nian ka, ema maun Mari nian ka, kualkér sé nian, la'ós. Rai ne'e rai Estadu, ne'ebé ami ne'e hakarak ne'e maun tau ida ne'ebé kestaun. Para hato'o took ba iha ne'ebá. Prezidente Partidu Demokrátiku, Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino hateten, Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste define ona katak sidadaun timoroan hotu iha direitu ba rai hodi hela. Tanba ne'e PD kontinua defende povu nia direitu ba rai. Prinsípiu ba iha ita-nia Konstituisaun katak ita hotu-hotu iha direitu ba rai. Ita liberta ita-nia rai ne'e para ita hotu-hotu iha direitu rai para atu hela. Agora, se governu, bainhira Estadu nia rai ne'ebé ke povu hela, se Estadu presiza, maibé Estadu tenke fó solusaun ida ne'ebé ke adekuadu katak fó fali fatin ida ka fatin merkadu ida ne'ebé maka sira bá fali halo fila liman ne'e tanba povu ne'e mak núkleu ba dezenvolvimentu. Dezenvolvimentu ne'e labele hamriik mesak ida. Ita halo estrada, ita halo uma, ita halo sasán ne'e ba povu. Ne'ebé ita labele haketak tiha fali povu ne'e, oh, tanba razaun dezenvolvimentu be ita geser tiha povu ne'e, i depois la halo. Ha'u hanoin Comoro ne'e, uluk pernah sira geser tiha, la halo buat ida-ida. Husik hela rai ne'e abandona iha ne'e, la iha planu, la iha programa ida. I depois, nafatin fó isu dehan atu gusur ema, atu gusur ema. Merkadu ida-ne'e, merkadu iha tempu ida-ne'ebá bazár ne'e, bazár ou merkadu. Ne'e tempu Indonézia kedan iha ne'e. I prinsípiu mak ne'e, Konstituisaun fó dalan i defende katak ema hotu-hotu iha direitu ba rai. Estadu hakarak jere bá fali iha ne'ebé, ne'e se hakarak halo uma ruma iha ne'e, halo Estadu nian, mas tenke ne'e loke solusaun ida ne'ebé ke adekuadu i dignu ba povu. Labele dehan mai duni sai de'it, depois husik nia bela udan laran ka, ou nia bá halo bisnis iha ne'ebé, la importa. La iha, Estadu iha tanba povu. La'ós para la importa ne'e, la iha. Tuir Assanami, governu bele muda komunidade sira husi rai Estadu, maibé presiza kria uluk kondisaun ne'ebé dignu hafoin muda sira, tanba dezenvolvimentu hotu nia núkleu ba povu. Reportajen Lian Demokrátiku.